tentang domba yang hilang. Oke, start. Oke, selamat malam semua dan selamat datang kepada yang baru datang. Dan pada malam ini pelajaran kita di perumpamaan tentang domba yang hilang. Oke. Jadi dia terdapat di Matius, kita akan belajar di Matius 18 ayat 12 hingga 14. Oke, sebelum saya serahkan kepada Listi, kita berdoa dulu, oke? Dan saya akan pimpin kita dalam doa. Kejap ya. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami di surga, terima kasih atas berkat dan kesempatan ini yang kami peroleh daripada Engkau, dan Kau murahkan kami dan memberkati kami, lain kami Bapa, dan terima kasih atas jagaan-Mu sepanjang hari. Dan pada malam ini kami ingin mempelajari dan mendengar firman-Mu Bapa, ingin bertumbuh dalam rohani dan praktikkan dalam hidup kami Bapa. Setelah kami melalui Kudus-Mu agar kami dapat berfikir bersama-sama dengan-Mu dan mempelajari dan menerapkannya dalam diri kami. Besertalah juga dengan Listi, letakkanlah firman-Mu dan words Engkau ke dalam mulutnya dan pemikirannya agar ia menyampaikan melalui firman-Mu menyembuhkan dirinya. Semua ini saya minta dalam nama Tuhan Yesus yang menjadi juru selamat kami. Amin. Oke, sekarang saya serahkan kepada Listi. Oke, saya kena on video kah? Kalau boleh on lah, kalau tidak boleh tidak. Kalah, saya try lah. Kenapa? Saya tiba-tiba saya rasa nervous sih. Oke. Selamat petang semua. Selamat petang. Hai semua. Oke. Seperti yang Nathaniel sudah explain kepada kita, pelajaran kita pada petang ini diambil daripada buku Matius 18 ayat 12 hingga 14. Jadi kita sama-sama bukalah Alkitab kita masing-masing ke Matius 18 ayat 12 dan 14. Dan saya ingin meminta Abi, Genesia Abi kan Abi, boleh tolong baca start dari verse 11 lah. 18 ayat 11 sampai 14. Oke, 18 ayat 11 hingga 14. Oke. Anak manusia datang untuk menyelamatkan orang yang sesat. Bagaimanakah pendapat kamu? Adakah yang akan dilakukan oleh seorang yang mempunyai 100 ekor domba jika seekor daripada kawanan domba itu sesat? Tentunya orang itu akan meninggalkan 99 ekor domba yang sedang merakut rumput di bukit, lalu pergi mencari domba yang sesat itu. 13. Ketahuilah, apabila dia menjumpai domba itu, kegembiraannya atas domba yang seekor itu lebih besar daripada kegembiraannya atas 99 ekor domba lainnya yang tidak sesat. Demikian juga Bapa kamu yang di surga tidak mahu salah seorang pengikutku yang kecil ini sesat. Oke, thank you. Amin, Abi, atas ayat itu. Di sini dia kata dalam versi Melayu dia menggunakan perkataan sesat kan. Saya punya versi NKJV dia menggunakan perkataan astray. Okey, nanti saya explain lah lebih lanjut lagi. So apabila saya membaca parable ini, saya macam saya tertanya-tanyalah kenapa Tuhan memberikan parable ini pada masa itu, pada masa bila mereka berada di Kapernaum. Kalau kita baca sebelum-sebelumnya, okay, so
saya baca verse sebelum dia, saya baca verse sebelum dia. Okey, saya kira macam saya faham sikit lah kenapa Tuhan memberikan parable ini. Parable ini dia berpunca penyebab Yesus memberikan parable ini adalah dari soalan disciple dia sendiri, di mana kalau kita baca pada ayat 18 ayat 1, di situ dia mengatakan disciple dia bertanya kepada Yesus, who then is greatest in the kingdom of heaven. Okey, dia punya disciple ni mempersoalkan siapa yang akan menjadi the greatest in the kingdom of heaven. So di sini boleh nampak pemikiran mereka pada masa itu, mereka memikirkan bahawa seseorang yang masuk ke kerajaan, ini pendapat saya lah, seseorang yang masuk ke kerajaan syurga ini haruslah mempunyai kriteria tertentu untuk disebut greatest in the kingdom of heaven. Meskipun semua orang, Yesus sudah bagi tahu semua orang kalau percaya pada dia akan masuk, tetapi still juga mereka ingin mencari siapa the greatest. So mereka fikir di dunia ini ada rank, di syurga pun mesti ada rank. So boleh nampak di sini kita nampak bagaimana mereka meletakkan sistem self-exaltation di dalam persoalan mereka ini. Mereka mempersoalkan Yesus, lepas tu mereka argue dengan mereka sendiri siapa di antara mereka akan menjadi the greatest in the kingdom of heaven, which is opposite to what God wants. So kalau kita baca lagi di ayat verse 2 sampailah habis sampai ayat 14 ini, sampai ayat 2 sampai ayat 9, Yesus mengatakan seseorang itu haruslah menjadi seperti budak-budak. Lepas itu, bila seorang itu sudah menjadi seperti budak-budak, lepas itu Tuhan bagi lagi kata seterusnya, jikalau seseorang menyuruh budak-budak ini untuk berdosa, lebih baik dia mati sajalah. Lebih baik dia mati saja. Lepas itu, terus Yesus sambung, dia mengatakan, potong saja tangan kamu, kaki kamu yang membuatkan kamu berdosa itu. Sehinggalah sampai kepada parable lost sheep inilah. So dia punya turutan cerita itu yang menyebabkan Yesus memberikan parable ini daripada jawapan Yesus, di mana dia mengatakan seorang itu harus menjadi budak-budak, sampai pada mereka haruslah regard all souls are meaningful to God, to putting away all sins and dishonest act towards God in entering heaven. So Yesus menggunakan parable ini untuk menekankan kepada mereka bahawa semua orang sebenarnya ada akses semua orang ada akses untuk menjadi greatest in the kingdom of heaven. So kita tengok dia menggunakan budak-budak. So maksudnya dia macam budak-budak di sini, dia bukan masuk budak-budak, bukan literally masuk budak-budak. Budak-budak sini boleh juga budak-budak, tapi ada lagi iaitu seorang yang baru lahir di dalam iman, seorang yang baru memasuki kebenaran Yesus. Itu kita boleh dipanggil sebagai budak lah, seperti orang yang baptized kan, macam kalau perkataan sekarang noob lah, noob. Tapi noob in a good way. Noob. Okay. So dia kata dia ada orang newborn ni boleh masuk ke kerajaan syurga. Lepas itu satu aspek lagi, kalau kamu nak masuk kerajaan syurga, singkirkanlah segala benda yang menyebabkan kamu tidak boleh masuk ke kerajaan syurga. Maksudnya orang yang berdosa, yang sudah bertaubat, boleh masuk ke kerajaan syurga. Lepas itu datanglah kepada parable the lost sheep ini, di mana dia mengatakan lost sheep itu seperti yang saya cakap awal tadi,
dalam English dia kata astray, maksudnya kambing biri-biri yang sesat, domba yang menyesatkan diri, yang terpisah daripada dia punya fold lah. Okay. So, kini kita masuk dekat parable, kita masuk kepada ayat 11 sampai 14. Kalau kita baca seperti yang kalau kita fahami apa yang macam Abi cakap tadi, lepas tu ini dari pemahaman saya, dia bukan saja memberitahu kita akan tanggungjawab Tuhan sebagai penyelamat kita, tapi juga memberitahu kita bahawa kita mempunyai tanggungjawab bila seorang daripada kita jatuh ke dalam dosa, seorang daripada kita mula terpisah daripada kawanan, daripada kandang domba itu. So, di ayat ini kita boleh fahami macam di ayat 12 itu, if a man has 100 sheep and one of them goes astray, does he not leave the 99 and go to the mountains to seek the one and is straying? So di sini dia mengatakan kita jangan tunggu brethren kita ini yang sesat ini untuk datang kembali kepada kita. Kita harus pergi kepada dia, seperti yang dikatakan di dalam Galatia 6 ayat 1. Di sini dia mengatakan, brethren, if a man is overtaken in any trespass, you who are spiritual restore such a one in the spirit of gentleness, considering yourself lest you also be tempted. Okay, dia sini mengatakan bila kita punya sahabat, saudara itu telah menyimpang, telah jauh meninggalkan kawanan, kita harus datang kepada dia. Kita harus pergi. Kita harus make the first effort to reconcile our relationship with him, to make him reconcile his relationship with God. Kita sebagai umat percaya, haruslah kita jangan mengkritiklah bila kita berjumpa dengan orang yang kita rasa mula tu dia adalah seorang yang devoted. Tiba-tiba lama-lama dia mula menyimpang. Bila kita approach seseorang macam itu, kita jangan menggunakan force, jangan menggunakan kekerasan, jangan menggunakan kritikan seperti yang biasa terjadi pada zaman sekarang, kritikan yang kita selalu beri open rebuke kepada orang itu yang menyebabkan dia makin tidak sukalah kepada kita dan tidak suka untuk datang ke gereja, tidak suka lagi datang kepada Yesus. Jadi benda itu Tuhan tidak suka kita buat macam itu, sebab benda itu tidak patut terjadi apabila kita ingin menjangkau jiwa dia ini kembali kepada Yesus. Jadi Yesus memberitahu kita agar kita mencari dia bersungguh-sungguh. Seperti ayat 12 ini katakanlah, dia mencari pergi ke mountain untuk mencari orang ini. Cari, lepas tu bukan saja cari seret dia, tapi cari dan bawa dia dengan penuh kasih sayang, penuh kesabaran di dalam diri kita, agar dia sendiri akan terbuka hati dia untuk kembali, bukan dengan paksaan. So, kalau macam bila mana kita nampaklah kita punya brethren ini sudah menyimpang, kita harus pergi privately untuk bincang dengan dia. Janganlah kita bawa satu kumpulan dulu untuk mengkritik dia. Tapi kalau cara itu tidak dapat menyelamatkan dia juga untuk kembali kepada kita boleh usulkan permasalahan ini kepada kita punya church member. Di situ gunanya tanggungjawab church sebagai satu unity, satu member of Christ, di mana responsibilities itu kita harus
apa yang kita harus lakukan adalah dengan berdoa dan juga memberi tunjuk ajar kembali dengan lemah lembut untuk kembali kepada Tuhan. Seperti yang dikatakan di dalam 2 Korintian 5 ayat 20. Dia kata, we implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. Okay, dia untuk orang itu sendirilah kembali kepada Tuhan. Memujuk orang itu untuk kembali kepada Tuhan. Jangan menarik dia. Okey. Itu dari segi pandangan tanggungjawab kita sebagai seorang umat percaya. Apa yang kita harus lakukan bila orang ini, bila ada domba sesat, ada domba yang pergi astray from the fold. Nah, bagaimana pula kalau kita sendiri? Kita sendiri, ini yang tadi tu orang lain. Bagaimana pula kalau kita sendiri yang pergi menjauhkan diri daripada Tuhan, yang pergi menyesatkan diri? Adakah Tuhan itu meninggalkan kita? Tentulah Tuhan tidak akan meninggalkan kita macam itu saja. Kalau kita pernah ada experience, kita ada experience dengan Tuhan, kita yakin, kita percaya, jawapan dia adalah tidak. Dia tidak akan meninggalkan kita. Kita harus percaya kepada dia sebab dia telah memberikan kita, Tuhan Yesus telah memberikan kita jaminan, iaitu di dalam John 10 ayat 11, dia mengatakan, I am the good shepherd. The good shepherd gives his life for the sheep. Dia sendiri telah memberitahu kita bahwa dia telah klaim yang dia itu good shepherd. Lepas itu di dalam Isaiah 40 ayat 11, he will feed his flock like a shepherd. He will gather the lambs with his arm and carry them in his bosom and gently lead those who are with young. Nah, dia sendiri yang akan menjaga dia punya lambs ini, iaitu kita, iaitu orang itu. So apabila even orang itu pun walaupun dia sesat, dia still considered as part of the fold lah. So sini kita boleh yakin bahawa Tuhan itu adalah penggembala yang sangat baik. Baik dari segi bukan dari segi term duniawi lah, tapi baik dari segi baiklah, baik, good in God's term. So dari verse ini, dari verse parable ini tadi, kita nampak Tuhan, Yesus itu sanggup mencari domba yang sesat itu dan membawa dia kepada kepada kawanan dia. Sebab tadi dia baguskan. Dan satu lagi ayat di mana boleh membuktikan bahawa Tuhan itu bagus kepada kita, kepada umat-umat berdosa, umat-umat yang percaya, ialah terdapat di dalam John 3 verse 16, di mana God is so good that he gave his one and only begotten son, that whoever shall believe shall not perish. Kan itu ayat John 3 verse 16 katakan kan. So kita harus berpegang pada ayat ini dan kita harus percayalah yang Tuhan itu adalah the good shepherd. Jesus ini adalah the good shepherd. Okay. Satu lagi mengapa Tuhan menggunakan parable ini agar memudahkan orang Galilee pada masa itu supaya mereka dapat picture bagaimana kebaikan Tuhan, di mana orang Galilee, orang Israel pada masa itu mereka juga adalah seorang pengembala. So apabila domba mereka hilang, ada buktilah mereka akan sanggup pergi naik gunung lah, turun lah, sanggup pergi mencari domba itu. Sebab itu Tuhan memberikan perumpamaan ini kepada mereka supaya mereka dapat nampaklah bagaimana Tuhan, konsep Tuhan terhadap orang yang sesat dan juga orang yang dia ingin ambil itu, orang sesat yang dia ingin ambil itu. Betapa sebagaimana mereka menghargai domba literally domba mereka ini, begitu juga Tuhan menghargai domba-domba dia di dunia ini yang menyesatkan diri mereka.
Okay. Alright. Okay. Sesat. Seperti yang saya sebut tadi, stray. Lepas tu BM dia sesatkan. BM dia English dia stray. Kalau satu lagi ayat dia adalah lost, tapi saya rasa stray ni lebih kenal lah kepada kita punya parable ini. Sebab bila saya cari apa maksud stray, maksud dia purposely leave the fold aimlessly. Dia sengaja, dia bukan, mungkin ada sebab. Dia bukan macam kita bila kita pergi ke shopping mall, tiba-tiba kita tidak nampak mak ayah kita. Kan itu tapi itu konsep sesat, tapi konsep sesat di dalam parable ini tidak sama dengan konsep sesat yang kita sesat di dalam mall itu. Ini sesat ini dikatakan kita sendiri yang membuatkan diri kita sesat. Okey, bila di-apply dalam kehidupan kita sekarang, kita nampak segala kesenangan di dunia ini. Okay, sampai macam even ayat-ayat Tuhan pun kita jarang nak baca, kita more kepada entertainment of the world. Sampaikan kita pergi keluar daripada kawanan Tuhan, daripada kawanan domba Tuhan ini, dan kita venture sendirilah dunia ini dengan fikiran yang okey, kita akan keluar kejap saja Tuhan, nanti saya kembali balik. Kita berfikir macam itu. Tetapi apabila kita semakin lama kita meninggalkan kawanan Tuhan ini, kita tidak sedar bahawa kita semakin sesat. Itu yang membuatkan kita sangat susah untuk kembali sampai kita tidak mendengar, sampaikan suara Tuhan itu kedengaran sayup-sayup saja kita tidak dengar sebab kita sudah terlampau jauh menyesatkan diri kita tidak tahu di mana kawanan Tuhan sudah. So, even bila kita ingin kembali, okay, kita akan rasa serba salah jugalah. Macam ada situasi, kalau kita pernah nampak lah situasi di mana orang pernah kata, kamu lama tidak pergi church. Kenapa kamu tidak pergi church? Saya sudah lama lah tidak pergi church. Malu saya nak pergi church, malu saya nak hadap orang-orang church. Nah, ini yang dikatakan sesat yang Tuhan, yang Yesus point sini, di mana bila dia ingin kembali, seseorang itu ingin kembali kepada kawanan domba ini, dia melihat betapa dia sudah jauh meninggalkan Yesus, sehingga dia memikirkan, Yesus tidak akan lagi accept saya kembali. Tuhan tidak akan lagi accept saya. So itu akan membuat orang itu makin jauh dari Yesus sehingga dia tidak akan mendengar lagi suara Yesus. Itulah sebabnya di dalam ayat ini, ya di dalam ayat 12, does he not leave the 99 and go to the mountain to seek the one that is straying? Dia yang dulu pergi mencari. Yesus sendiri yang pergi mencari domba yang sesat ini, mencari kita, mencari diri kita yang sesat, yang jauh dari kawanan. Sebab dia tahu apa yang kita rasa, dia tahu kita akan rasa tidak diingini. Kita sendiri yang convince diri kita yang Tuhan tidak mengingini kita. Sebab itu dia datang dengan meyakinkan kita, memberikan kita keyakinan bahawa dia tetap sayang kita, dia tetap love us, no matter what we did, the terrible sins we committed, the deeper path we strayed in, he still seek us. Seperti di ayat 11, dia kata, for the Son of Man has come to save that which was lost. Itu dia tidak bagi syarat-syarat dengan kondisi kamu ni bagus, kamu tidak. Dia cakap Son of Man has come to save that which was lost. Kalau dia nampak kamu sesat, dia nampak kamu tidak ada di dalam kawanan dia, sebenarnya kamu ada tapi kamu sudah tidak ada, dia akan terus pergi cari. Dia tinggal ke 99 ini, dia pergi cari kamu, dia panggil kamu. Lepas itu, kita harus yakinlah, kita harus apabila kita jangan fikir macam ni lah bila kita sudah sesat ni. Ini pikiran yang sangat bahaya lah bila kita mikirkan Tuhan tidak
menginginkan kita kembali, sebab itu akan buatkan kita makin susah untuk datang kepada dia. Sebab di dalam verse 13 dia kata, and if he should find it. Maksudnya, and if he should find it. Maksudnya ada potensi di mana apabila dia nampak kita, apabila kita nampak dia, ada chance yang kita tidak mau dijumpai. Ada chance yang kita tidak ingin kembali kepada dia, seperti yang saya katakan tadilah. So, the guilt, and then the pleasure of the world, and then takut untuk dikritik oleh kita punya warga-warga, saudara-saudara dalam iman ini. So kita nampak Yesus dari jauh saja, dia panggil kita tidak datang. So ada potensi, walaupun dia memanggil kita, ada potensi kita tidak datang kepada panggilan dia. So ini yang saya katakan sangat bahaya, sebab kalau kita sebagai orang yang kalau kita bukan kita sebagai orang yang, kalau kita baca Bible dari awal chapter sampai akhir, even di dalam kita punya Sabbath school pun ada menekankan, kalau seseorang itu tidak mendengar panggilan Tuhan, seorang itu tidak mendengar sambutan Tuhan, apa kesan dia? Kesan dia adalah kesengsaraan di dalam diri mereka. Tengok sajalah apa yang terjadi kepada Israel. Tengok saja apa yang terjadi kepada Adam dan Eve. Kejatuhan, misery, kan? Mereka fikir, sebagai contoh bangsa Israel, kan, mereka fikir untuk pergi wander the field alone without God's protection, without Jesus' protection, thinking that they can manage themselves without God's guidance. And tengok apa yang itu telah buat kepada mereka. Mereka makin sesat, lama-lama mereka ditawan lah, mereka runtuhlah kerajaan Northern Israel. Lepas itu runtuhlah kerajaan Judah, sampaikan mereka ditawan, dibawa ke Babylon. Lepas itu kembali, still juga mereka melakukan benda yang sama. Tuhan memanggil, masih juga mereka tidak ingin kembali. Mereka macam ambil enak tak enak saja panggilan Tuhan. So akibat dia misery. Misery itu yang mereka rasakan. Nah, sebagai orang zaman sekarang di mana kita ada contoh sebaik itu Israel, kita jangan memilih untuk merasai kesan tidak mendengar panggilan Tuhan ini. Mungkin sebab ada kekecewaan di dalam diri kita atas, mungkin sebab Yesus tidak mendengar kita punya doa kah, sampai kita pun menyesatkan diri kita. Ya, Tuhan tetap juga akan panggil kita. Dia tetap akan memberi kita peluang untuk datang kepada dia. Dia bukan sekali dia panggil, kamu tidak datang, dia terus tinggalkan kamu. Tidak. Dia macam orang Israel inilah, dia panggil, lepas tu dia bagi mereka musibah, lepas tu mereka bertobat pada masa itu, mereka teruk, lepas tu musibah tu datang, mereka berdoa kepada Tuhan. Tuhan pun berikan kembali kepada mereka prosperity, kan? Tuhan kembali balik kepada mereka, membawa mereka ke dalam kawanan dia balik. So Tuhan tetap akan terus memanggil kita, sama seperti kalau domba inilah, di mana dia mencari domba ini, dia mencari kita. Dia maksud dia mencari ini, dia tidak mencari dalam diam, dia tidak berjalan-jalan, dia tengok-tengok, mesti dia memanggil. Dia memanggil supaya domba itu dapat mendengar suara dia, dan apabila domba itu tahu bahawa yang memanggil itu adalah master ya, Tuhan dia, Yesus. Kalau kita Yesus, kita dengar panggilan Yesus itu, kita akan, disitulah cabaran buat kita, sama ada kita akan menyahut kembali sautan panggilan Yesus itu ataupun tidak. So kita haruslah
sentiasa ingatlah janji-janji dia, sebab dengan mengingati janji dia ini yang membuatkan kita akan menyahut panggilan dia. Dengan janji dia ini yang akan membuatkan kita datang kepada dia apabila dia mencari kita, dia dah jumpa kita. Okey, dia nampak kita dekat gaung tu, lepas tu kita pun nampak Yesus, lepas tu kita submit to him, mana dia akan mengambil kita. Kalau tidak, kita pun akan terus larilah kalau kita tidak ingin berada di dalam kawanan dia. So haruslah kita strongly believe di dalam janji dia, di dalam dia punya kasih karunia dia, mercy dia, dia punya forgiveness kepada kita. Walaupun kalau kita sesat, menghilangkan diri, dia tetap akan mendisiplinkan kita, tetapi kita harus tetap berpegang kepada janji dia inilah, di mana dia willing untuk mengambil kita kembali. Kita buat false assumption bahawa Yesus ini tidak menyayangi kita. Yesus ini telah meninggalkan saya. Mentang-mentang dia sudah ada 99, dia meninggalkan saya. Jangan assume macam tu, seperti apa yang duniawi kebanyakan orang sekarang assume. Kita sebagai umat Kristian, sebagai orang yang bertumbuh di dalam Yesus, kita haruslah berpegang kepada nilai-nilai karakter Yesus, iaitu our good shepherd. Seperti apa yang David sendiri telah memberikan kita kesaksian. The Lord is my shepherd. Lepas tu di ayat-ayat dia itu, lepas tu ada satu, He restores my soul. Means that, restores means dia punya hati tu sudah remuk lah. Lepas tu kalau konsep domba ini dia sudah sesat lah. Tetapi dia percaya Yesus itu restore kembali dia punya soul dan restore kembali dia punya tempat di dalam kawanan Yesus. Okey, lepas tu apabila kita telah diselamatkan ini, percayalah, yakinlah bahawa bukan Yesus satu orang saja yang happy. Seluruh umat syurga akan turut bergembira. Seperti yang tertulis di dalam Luke 15 ayat 7, dia mengatakan, saya baca dalam English, I say to you that likewise there will be more joy in heaven over one sinner who repents than over 99 just persons who need no repentance. Nah, tengok semua seluruh heaven itu akan bergembira apabila Tuhan membawa kita datang ke apabila Yesus membawa kita di dalam kawanan dia. So kita harus yakinlah apabila kita kembali kepada kawanan Yesus, apabila kita kembali balik ke dalam gereja dia, kita harus convince diri kita, saudara-saudara kita di dalam gereja sangat happy untuk nampak kita kembali. Jangan memikirkan bahawa mereka mengkritik kita, dia ini lama tidak datang, sekarang baru datang. Jangan kita fikir macam tu. So memang ada certain orang yang fikir macam tu, tapi kita jangan fikir macam tu. Itu datang dari diri kita sendiri, datang dari sifat kita, pemikiran kita. So okay, ini saya punya dah habislah. So conclusion dia, apabila kita sudah mendapatkan kebenaran ini, kebenaran Yesus, the gospel, the truth, kita janganlah bangga diri sehingga kita berdebat dengan orang siapakah yang akan jadi terbaik di dalam kerajaan syurga. Kita janganlah meletakkan diri kita the best already just because we know the truth already. So always encourage one another in Jesus' salvation. Di mana penyelamatan yang Yesus berikan ini bukan untuk kita sahaja, tetapi untuk orang lain di luar sana, dan juga untuk the newborn, the newborn in spirit,
dan juga untuk kita punya saudara yang telah lama menghilang. Kita harus encourage one another. Bila nampak orang hilang macam tu, kita jangan mengkritik dia, tapi kita membawa dia kembali. Dan jangan lupa akan God's mercy, God's love for us, that He willing to take us back to Him, though no matter teruknya dosa yang telah kita lakukan, harus yakin dengan iman bahawa Yesus itu baik dan akan membawa kita kembali jika kita ingin kembali kepada Dia. So, haruslah kita sentiasa kembali kepada Yesus apabila Dia memanggil kita, dan juga acknowledge Him that He is our good shepherd lah. So, okay, itu saja saya punya sharing pada malam ini. Kembali kepada anda, Nathaniel. Okey, terima kasih kepada Listi dengan perkongsian kamu. Okey, terima kasih ya. Dan Alright. finally belajar banyak hal. Saya ingin juga mengkongsikan, tapi sebelum tu saya buka ruang kepada orang lain memberi tambahan, ataupun yang tidak faham juga. Ya, boleh silakan. Bertanya, ya. Jadi, ya. Ada yang lain? Okey, mari kita sama-sama tunduk kepala, pejamkan mata, saya pimpin di dalam doa. Bapa kami yang bertata di kerajaan syurga, terima kasih ya Tuhan atas message yang Engkau telah sampaikan kepada kami pada malam ini. Ya Tuhan, kami berdoa agar Engkau terus memberkati kami, terus sentiasa mengajar kami, remind kami ya Bapa betapa Engkau sentiasa memanggil kami agar kembali kepada Engkau. Dan juga ya Tuhan, ampunilah segala dosa yang telah kami perbuatkan, dan hapuskanlah segala kerunsingan di dalam jiwa kami ini mengenai kasih Engkau terhadap kami ya Bapa, supaya kami dengan rela hati kembali kepada Engkau, dengan iman datang kepada Engkau, reconcile our relationship back with you, Lord. Help us, Father, as we journey this life, working with you, working in your righteousness. May you lead us in your way, Lord. And I pray, Lord, may you bless each and every one of us in this Zoom meeting, Father, throughout this night, and may your Spirit be dwell upon us, Lord. I surrender this prayer to you, Father in heaven. In the name of Jesus Christ, I pray. Amen.